Og þetta er náttúrulega bara mjög einfalt, þetta hafið þið örgulega séð alveg eins og skot, það eru þetta databasein hann. Distribution strategies, þá var það spurningin hvernig við dreifum skölum og hvernig við dreifum álæginu á vélarnar, því að við erum með fleiri en eina vél. Nú, það var svolítið svona vinsælt hérna fyrir hérna mörgum árum, svona áður en að þessi mikroservis umræða kom og svo framvegis, að að dreifa lótinu á hlutum að því að setja mismunandi object á mismunandi nóður. Þannig að allt invoice-dótið væri á einni vél og customerin væri á annari og svo framvegis. Og það sem að það sem er rökin fyrir þessu voru það að menn væri þannig að þetta dreifist vel og meiri performance og síðan er þetta bæta við nýjum nóðum, nýjum objektum og svo er það kort er að gert allt transparent. En þetta var kannski ekkert svona rosalega augljóst vegna þess að það er ekki það er svo auðvitað að gera þetta vitlaust og það er ekkert augljóst að sé ávinningur af því að geyma einstök object á vélum og í raun og veru ef þú geymir objects þá eins og Fowler segir this design sucks like an inverted hurricane don't, og hann skrifaði einhverja hérna greinar um þetta don't distribute your objects og það sem hann er að meina að getur ekki sett customer object þú ert að setja customer service sem er hlut sem er haugur af objectum innan velina og búa til cost-grained interface á það og við ætlum að fara yfir þetta. Þetta er vandamálið sem við erum að glíma. Local call, þá er ég að tala um innan VM. Ein VM kallar bara á eitthvað annað inn í einni VM. Þú bara klasi kallar á klasa. Þetta er local call. Það er mjög hraðvirkt. Remote call, þar sem ég þarf að fara yfir HTTP eða yfir RMI eða hvað það heitir, það er 1000 sinnum dýrari. Síðan er gallin. Object-oriented forritun í raun og veru kallar á svona fine-grained objects. Við njúum kannski customer object þegar síðan segi ég set þetta, set hit, set. Og ef ég þarf að fara yfir neti í hvers skipti, þá er ég búin að drepa allt saman. Þannig að ef ég dreifi objectonum mínum vitlaust inn á mismunandi vélar, þá get ég farið í veruleg performance vandamál. Og ástæðan um þessi að það er svo mikill munur á rímakótt, þannig að við þurfum að passa okkur þegar við þurfum að hanna svona distribution strategy að hafa objektin okkar klösteruð í servisum, þess vegna erum við að promóta service oriented style og að finna bounded context þannig að allir klasarnir sem að tengja þessu ég, þeir eiga saman og þeir kannski tala við einhvern en þeir gera þá bara remote call fyrir það. Síðan er það sem er, ef það er ástæði til þess að passa upp á kallið til að losna við það, þetta er eitthvað sem er mikið notað, þá geta menn sett upp bara framework eða library eða eitthvað svoleiðis. Þannig að við þurfum að passa okkur á að nota ekki fine-grained API, heldur að hafa frekar cost-grained, búa til svona skil sem að finna svona jafnvægi milli þess að vera með servisa og svo að fara og kallin sem fara þannig á milli. Og það er það sem er kannski erfiðast við þessa service-arkitektúr að finna þetta jafnvægi, hvenær er ómikil traffík komin á netið þannig að best væri bara að viðurkenna það að þessar tvær einingar það rættu bara vera saman í hóp og bara þá saminum við það. Eða hér eru bara einingar sem er ekkert að tala saman og það er engin viti að hafa í sömu servicenum, við skulum bara splitta því. Þetta er lang erfiðast við að hanna service-oriented arkitektúr. Þannig að það sem að maður gerir er að nota svona cost-grained, vera með API sem að flytja á milli og hafa þá bara allt sem þarf, þannig að þessi ekki vera að gera gett á allt saman og nota þá svona bulk accessora í staðan þess að setja getter og setter hvert fíld, þá myndi ég bara flytja allt yfir netið og gera síðan hlutið með það þar. Þannig hanna maður þessi API. En til þess að distributa þá hefur alltaf verið svona fyrir monolith applikasjónir þá hefur alltaf verið lang best að setja upp setja þetta bara upp svona, búa bara til taka applikasjónina og setja hann upp á mörgum vélum, þessar vélar þurfum ekki að tala saman þegar það er allt inn á þessum vélum, þá bara setja allt
alla applikasjónuna inn á hverja einustu vél, þannig að ég með fjóra véla og þessar línur eru kannski svolítið villandi, það ekkert að fara ágætt að vera að tala saman. Þannig að objektin sem eru inn, þau hafa alltaf lokal. Þannig að fyrir monolith þá þetta langbest, settu bara allt klappið inn á vélina og síðan á næstu vél fer allt sama stuff og svo framvegis. Þannig að það allt að keira á sömu á vélanum. Þannig að þetta kallað X-scaling eins og við komum inn á eftir. Og það eru til svona grunninn til svona tvær leiðir, annars verður að vera með load balancing og þá sett box fyrir framan, ég sýni ykkur þetta eftir, eða clustering, þá þetta sett inn í eitthvað hugbúna sem sérum að clustera applikasjónuna og flytja state á milli og svo framvegis, þannig að það skiptir ekki máli hvernig við ferð inn í þetta. Mikið af þessum lausnum, þessum hýsingaraðalum er komið með svona hugbúna sem getur gert þetta fyrir okkur, sem er alveg rosalega cool. En það er alltaf þannig að maður þarf að distributa einhvern veginn, þegar ég tala distributa þá þarf ég að fara yfir netið, ég þarf að sérst að keyra, fara yfir einhver networkbandari til þess að hérna, sækja gögn eða þjónustur og það eru svona eðlileg bandari eins og til dæmis client server, server database, web server, application server ef ég er með sikur lagi, það reyndar ekki mjög gálegt og bara einhver vendor sem er þarna úti, ég þarf að tala með einhvern og hann er að keyra á sinni eigin vél og það er mjög skynsamlegt að gera það, við erum ekki að blanda saman forritum á ólíkra aðila á tvær vélar og bara fullt á góðum ástæðum. En það sem maður það líka að gera er að optimisera þessi köll og það er að segja optimisera þessi hérna, remote köll og það sem hægt er að gera er auðvitað að gera marshalling, það þarf alltaf að gera marshalling og eða serializing, svo þarf að fara yfir netið, það sérst network latency sem kemur inn í þetta, það er auki og það sem maður gerir er að nota frekar coarse-grained köll vera ekki að fara með pínulítið oft yfir netið gera allt í einu bara og síðan er líka hægt að nota binary protokollur og til dæmis XML er dýrt, það er tökum tíma að passa og það er stundum betra bara að vera með binary protokollur. Ok, hvernig erum við að modelera servisa? Nú erum við sérst með servisa og við ætlum að búa til leiði til að dreifa þeim. Þá þarf maður að hugsa um þetta, hvað má servisin vera lítill þannig að hann þarf að það þarf að kalla oft á hann. Hvernig gerum við þetta? Og þegar við tölum um microservisa til dæmis, þá er það náttúrulega mjög erfitt hugtak og það er svolítið svona mikro svona eitthvað sem á að vera lítill. Og það er svona skilgreiningin á þessu, ýmsar skilgreiningar, eins og til dæmis hvað ég á að geta endurskrifað eina service á tveimur vikum, sumir hafa gert þetta. Aðrir, eins og James Lewis sem skrifaði greinina þarna sem að ég var sett á leslistan, all things that belong together, nei hann sagði, all things that I can put in my head at one time. Það er að segja allt sem að þú getur skilið servisin, það er eitt servis, það eru boundaryn. Og en best er að finna einhvers konar balance á milli fjölda integration pointa og síðan stærðarinnar. Þannig að það er einhvern veginn að balance á. Þetta er það sem eins og ég er að segja sem er erfitt. En við erum að muna þessi hugtök hérna þegar þjónustan eru þá hérna loosely coupled, þá því verður ekki keðjuverkandi áhrif og það er það sem maður vill gera, hafa þetta loosely coupled þjónustur, þannig að það er að breytingar kaskettist ekki og hitt er það að hafa high cohesion, þannig að þetta er alltaf sama, loose coupling, high cohesion, þannig að við þurfum að hafa allt sem að passa saman, sem er sífælt að nota hvort annað, það þarf að vera saman og annað sem tengist ekki þá að vera einhvers staðar annars staðar. Og þetta er þetta single responsibility principle og þetta á líka að vera þannig að það er allt að ef ég þarf að breyta einhverju þá er það bara gert á einum stað. High cohesion, þetta er alveg gríðarlega mikilvægt hugtak. Síðan eru þessi bounded context sem að dettur út úr þessu domindir vindursen sem ég hef aðeins talað og mann þarf einhvern veginn að búa til svona skil á það sem maður eru með og síðan nota einhver shared object sem að geti þó verið í einhverjum shared jar og margir notað og hér er dæmi um tvo kontext, það er með sales kontext, það er einhverjar ákveðnir hlutir og svo er með support kontext og svo er þessi object sem eru þarna milli, þessi sem að þeir myndu vera þá
eitthvað sem báðið myndir að nota þannig að þetta þurfti að vera shared í kannski einhverju library eða eitthvað svoleiðis. Þannig við þurfum að finna rétta balansin í þessu og að splitta á milli mismunandi hvernig við þurfum að splitta servers upp og ná þá fram y-scaling sem ég ætla að tala um á eftir.